Burian itu hata masuk mai tari perminggu siangon. Ta puji matu hata mari terdeta nomor 10 ayat sada rori tolu. Marhite-hite goar ni de bata ama, do goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goar ni tondi parbadia na tumo palangit doho tanoon. Amin. Songonondo di do Tuhani, pajoon muna maahu, lau martangiang tuahu, jala tangi honok kumahamu, jala luluan muna maahu, laus jupang hamu, molotung dilulu hamu ahu, sian nasaro hamuna, jadi jupang hamu maaho. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan. Olan alani asini roham sambing do umbahen na tarbain hami marpungu di jolom. Marsadani roha martangi yang tuho. Di baga-bagahon horo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu. Lehonon mudo na pinangido nasida. Ale Tuhan pasau ma baga-bagami. Tangihon ma pangiduan nami. Lehon mana tahu hanguluan nami. Lehon ma dihami saliling dihasianganon. Parbinotoan dihasitongan mi. Dohot dihanguluan saliling nineling na. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Patik di debata di minggu tasadarion natar surat di Matius 26 ayat 40 sada. Dungo mahamu jala martangiang asa unang hamu bongot tu pangujunan. Aina girgir do nianto di alai galedo ia daging. Atong rap mangidogo mahita sian Tuhan debata lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon hombar tu patik mi. Amin. Marende hita. Tatoto pima ursata nagudangi tapondupi marohata martangi yang mahita. Ale amanami jala di bata nami na di banua gijang. Pargoon na suatu dosan pardengan bahasa doho. Jala ro di saling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajataw nami. Jala say unang beingot akka dosa nami.
Ajo jodo hami mardosa maradopon ho. Jala jodo husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asin ni roham. Sayurupi mahami. O ali Tuhan di bataha tuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Satokin doho hutadikon ho alai papu pungok kumaho muse marhite-hite aka asin ni roha godang. Tagan diparpiar ni murukku. Hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite dengan bahasa saliling-niling na asiaku ho. Nina Jehovah si palua ho. Asangapun ma di debata na digijang. Amin. Mari dema bunguan inahanna. Mari deita.
hatani debata turpu epistel di minggu rogate sedarion tersurat di Jeremia bidutul bulutolu memuka sian ayak sada rodi ayak sia marsika soreng mahita majasa dungi Roma hatani Jehoba tu si Jeremia padua halihon dinatar hurung dope ibana dibil hurungani ninnado Songoon do hata ni Jehovah nakasitonga bagay-bagay. Laho pasuton Jehovah do guarnai. Jojo ma hotuahu asa hualusi ho asa upabotohon tuho hata akan abolon do nasokal akan naso binotomi Songonon do hatani Jehovah debatani Israel taringo tu aka bagas ni butaron doho taringo tu aka bagas ni aka raja Asian Juda aka naung nilohan ahen partono batoan dopa aka salosap doho dopa aka podang. adong pejolma masuk tu bagasan laho marmusu dopak halak kastim asa guhanna akai dohot bakke ni jolma akan naung hubunu di bagasan murukku dohot di bagasan rimasu ala naung hupadau bohikku sian hutaon binahe ni saluhut hajahaton nasida Idama au sandiri paheheon tunasida haisaron dohot imamon jala pamolmoku nasida jala ahu papatarhon tunasida hadameon dohot habonaran mardapot-dapot. jala ahu manogihun mulak akan terbuangi sian Juda do akan terbuangi sian Israel jala ahu pahoton nasida suang songon dimulanai Jala ahu mangurasi nasida sian saluhut hajat hon nasidai namar dosai nasida dopak ahu jala marpamuati rohaku di saluhut hajahoton nasidai namar dosai nasida dopak ahu jala naniosa nasidai ahu. jalaikon gabi barita silas ni roha hutai bain puji-pujian dohot bain hamuliaon maradopon salu bangso parbegu di tanoon akan obege salu nadinggan nahu baheni tu nasida jadi tersonggot jala akahitir nasida mida saluhut nadinggan dohot mida saluhut hutaon nahu baheni tu nasida ido sahakna mertua doakan atau mangihon hata ni debata jala na peopsa amin. Markoruma punguan ina parari Kamis.
Marede ita. Tindak ko mahata porsiaw tay sonahan tindak ko nidong atas sa porsiaw di sa do portibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa na tumopalangi do tam. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di parbadia andorang soha bubuhan. Ido tu hata na tuman na berni di pahungan ni silatus na matetar pazal da ibana di hau pinorsilang na tua tu banua toru dong ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Markurma Ina Maria.
pasaton pelias sada A dok sada B mari demaita sian nomor 400. Maaf. Amanami nanami nahi nolongan di bakasan Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu madita saluhutna. Tapai hutma warta namaragam manang tikting di tengah-tengah nuriata. Na parjolo guarni parmingguan. Ya guarni mingguta sadarion ima minggu rogate. Jalan agabe topik di mingguta sadarion ima makar habujuhon tangiang. Nomor 2 pilihan permingguan di Tonga Bagas. Moladong tapatupa pilihan di permingguan di Bagas Tabe. Mulodong tapapungu pilihan boima di Pasahat melalui rekening Huria. Jala bukti transfer boima di Pasahat tu situ awek nabe asa boy idauta di warta minggu berikutnya. Patuluhon pilihan tujolo. Seminggu nanengro tanggal 20 sia Mei 2022 nanengro marpilihan tujolo dohita bayantu fakta tu laun pengembangan masyarakat HKBP Las Marohata Manupahi Ulaoni. Ibadah variatif nomor 4 sadarion minggu tanggal 22 Mei 2022 di Batu Pauriata do ibadah variatif berbahasa Indonesia masuk pukul 10.30 WIB. Alini riyama hitam adoti ibadahi tarlumo bima iana konami parguru malua dohot iana konami remaja napo subulung ni Huriata. Nomor 5 Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 tapatupa do sehali permingguan ima di permingguan Hananaik ni Tuhan Yesus masuk pukul siawib. Alani riyama hitam adohoti permingguan ni. Jalana markor di permingguan ini ima punguan ina Kamis dohot punguan kor gabungan Tabba Immanuel. Nomor 6 ruas nama nopoti. Tu hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 andorang so di patupa permingguan pesta perningotan di hari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus pukul siawib tajako do mulak turia ima keluarga Pance Fernando Nabi Tupulu inatai neti bortin mambunan dohot sada iana kon nasida Ruth Volka Saunari boruna bitu puluh sianwek 4A padidio nabadia obar tu program ni Huriata tapatu pado padidio nabadia tu yanakon Huriata ima di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 tongon di hari perningotan Hananaik ni Tuhan Yesus masuk pukul sia. Alani akan atoras nanaing mabuan yang nakonna tardidi asa di jalo masurat pengantar sian wek nabe. Jala perguruan tunatoras nanaing mabuan tardidi yang nakonna di patupa di hari Senin tanggal 23 Mei 2022 masuk pukul 15 WIB. Pertanyaan remaja Napo Subulung Immanuel. Di hari Sabtu tanggal 28 Juni Mei 2022 di Patupado pertanyaan di remaja Napo Subulung AKBP Immanuel Resort Immanuel masuk pukul 10 siawib. Maringanan di gedung sekolah minggu alani pinangido matu sude remaja Napo Subulung Nadong Duriata Asaria Madohoti Partangyangani. Nomor sia paria seksi sekolah minggu Boima Amang Tajaha khusus sekolah minggu, perkutan guru sekolah minggu, membuka minggu saderion di Patupama perkutan tu guru sekolah minggu HKBP Immanuel Resort Immanuel. Syarat nagabe guru sekolah minggu ima ruas naong malua manang makatidakon haporsionna. Tuakan naing mendaftar gabe guru sekolah minggu boima di pasatu seksi sekolah minggu Nadong Duriaton. Jalan nomor WA ketua seksi dohot sekretaris ni seksi sekolah minggu adong do tertera di Siamanginang boima di hubungan. Nomor 2 lomba mewarnai. Pada hari Minggu tanggal 29 Mei 2022 jam 15 WIB seksi dan guru sekolah minggu mengadakan lomba mewarnai
anak sekolah minggu untuk horong 1, horong 2, dan horong 3. Bagi anak sekolah minggu yang ingin mendaftar paling lambat tanggal 25 Mei 2022 ke guru sekolah minggu dengan biaya pendaftaran sebesar 25.000 per anak, dan diwajibkan anak sekolah minggu membawa pensil warna atau krayon masing-masing. Nomor 10, Paria Ina Pare Kamis, perekrutan anggota punguan Ina Pare Kamis. Mamuka minggu sadarion panggil kami maturuas Ina na adong duriata KBP Immanuel Resort Immanuel naso masuk dope tu punguan Ina Pare Kamis asaboima parsidohot gabi anggota ni punguan Ina Pare Kamis. Nomor 10 sada Paria Inahana, perekrutan anggota punguan Inahana. Mamuka minggu sadarion hupangido kami maturuas Ina naong mabalu na adong duriata KBP Immanuel Resort Immanuel naso masuk dope tu punguan Inahana asa parsidohot ma gabe anggota ni punguan Inahana di huriat tahun. Nomor 12 Paria punguan lansia, perekrutan anggota punguan lansia. Mamuka mingguta sadarion kupangido kami ma tu ruas naun lansia manang nama rumur ono 10 tahun tu gijang di ganup wek na adong duriata HKBP Immanuel Resort Immanuel naso masuk dope tu punguan lansia asa parsidohot ma gabe anggota ni punguan lansia di huriat tahun. Jala adong do catatan di Siamanginang PHD ni punguan lansia di Patupa di ganup hari Jumat minggu parjolo dot minggu patulohon masuk pukul 10 onom wib. Nomor 10 tolu sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Dengan nomor dalan udaun sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP nah di Patupa di hari Senin tanggal 10 Mei 2022 nah meringanan di auditorium dot kapal Fakultas Kedokteran Universitas HKBP Numensen. Uliau ni nani dohotan ni utusan Sian Huriata Ima Padita Resort Bendahara Huria Ketua Perhalado pada tahun nang Sekretaris Huria nani Wahidkon 10 Paria tahun kesehatian. Obar naung dilantik panitia tahun pesta kesehatian. Ia nanaing si patupaun di Weta Ima Naparjolo perayaan ulang tahun ke-63 HKBP Immanuel yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 5 Juni 2022. Oleh karena itu, kebaktian Minggu hanya dilakukan sekali yaitu masuk pada pukul 9 WIB. Poin kedua, kegiatan Pareon Ama dilakukan setiap hari Sabtu di bulan Agustus 2022. Poin ketiga, kegiatan Pareon Remaja Napos Bulung HKBP dilakukan setiap hari Sabtu di bulan September 2022. Poin keempat, Pesta Kotilon akan dilakukan pada hari Minggu tanggal 9 Oktober 2022. Poin kelima, pada hari ini pukul 15 WIB atau 3 sore diundang ke seluruh pengurus Manang Dirjen Punguan Kor untuk berkenan hadir di gedung sekolah minggu dalam rangka sosialisasi program tahun kesehatian. Jaladung sipul tik tingon anon Amanginang madokata do panitia pesta di Parminggota imanakin nasogod nunga madokata di pukul 8 sonari manondung sipul tik ting dohot di Pamingon Botari pukul 10.30 laho sosialisasi taringot ulon pesta tahun kesehatian nanaeng di Patupa di Huriata. 15 Paria seksi perempuan latihan kor dari Selasa tanggal 24 Mei 2022 di Patupa do latihan kor punguan skor seksi perempuan masuk pukul 10 siang maringanan di gedung sekolah minggu alani pingaido matu sudi anggota ni punguan seksi perempuan asaria madohoti latihani. 10 jadwal rutinitas pelayanan kegiatan gereja Boy Mak Manginang Tajahabe 10 pitu nambah cabui di pertanyaan wek dohot jadwal pertanyaan di hari Rabu tanggal 25 Mei Masohot Majo pertanyaan di Patupa Musengani di tanggal 1 Juni 2022 nanaing ro jalan nama cabui pertanyaan di tanggal sadai ima wek sadaa dohot wek onom masuk songon nasomal pukul 10 siang
WIB. Jadwalna majabui tu minggu-minggu berikutnya boima manginang tajahabe. 10 walu Dewan Marturia, 10 sia Dewan Diakonia, 20 boima mainang tajahabe jalalos pangido kami ma bolotung adong siatong-atongan ni ruasta manang siatong-atongan wekta na perlu si kunjungan ni Dewan Seksi Sending dohot Dewan Diakonia 5 seksi sosial boima koordinasi tu ganup situa wek nabe. Nomor 20 sada ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat HKBP Immanuel. Penetua Gereja HKBP Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penetua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 23 Mei 2022 sampai dengan tanggal 29 Mei 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan yang bagi berulang tahun diambil dari Filipi 4 ayat 10 sia. Alai gohan ni debataku dona sanarikot dihamu, obar tuhamu raun nai di hasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Nomor 22, 20 tolu, 24, suang songoni, nomor 25, boima tajahabe amanginang, soso tu kegiatan senam pagi, boima tajahabe, song-songani nomor 27, statistik jemaat HKBP Immanuel, obar pertanggal minggu sadarion, boima manginang tajahabe. Jala sosok kami manginang, berhite situ aik nabe, aka tanggal lahir, tanggal baptis sidi do tanggal pernikahan na kosong, na so iri sido pe, boima koordinasi tu si wekta W. Nomor 20 lalu nana yang memakai gedung sekolah minggu dot gereja boima tajahabe. Nomor 29 ruas Namar Sahid di rumah sakit manang di Tonga Bagas ima yana kota Selin Burpanjaitan sian wek pitu pemulihan di rumah. Nomor 30 boima amanginang tajahabe asarap menjaga mahita di prokes. Bagian paduahon ima tikting parepengon huria pembangunan dot pusat keuangan tanggal 15 Mei 2022 satu tanggal 21 Mei 2022 boima amanginang tahajabe suang soni di poin patuluhon parepengon panitia pembangunan HKBP Immanuel Resort Immanuel boima amang inang tajahabe. Songoni ma tikting na masa manang naneng masa di tengah-tengah huriata apala di tikyon molate mana kita salutna molate nang di tuhata martangyang mahita. Ali Tuhan debata nami na berbangsa di Banua Gijang na usobahami holan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokob jala si paluahami. Tamado pujian nami ho ali Tuhan dia sini roham do dengan di masam Tuhami saluhut na nasek totong mangiring-iring jala manungu-nugu ngulu nami sian arina salpu satu tikyon. Ali Tuhan di tikyon rodohami tujulom lau pasaton diri nami nang sudi hami na pungu dison anak do borum ni huriami lau majalo hagugoon nang haipason na siakoi satung tamahami mangulaon na sa ulaw nami na maragami di tong-tong ulu nami. Tuhan ditikon Tuhan ada orang so hubigaw kami jamitam Tuhan manang hatam di tengah-tengah huria nami dung sipul anon tangyangon Tuhan hulia kami dotiki tu panitia pesta ni pesta tahun kesatian na adong duria nami Tuhan laho pabuahon manang patorakon Tuhami taringot tu ulaw nanayang pinamasa manang ni patupa di huria namion ali Tuhan marhiti-hiti panitia naong pinabakit ni huriami ali Tuhan. Ali Tuhan song-song ni rencana ni program ni panitia salut na Tuhan. Asaho manamadongani jala mangalion gogo nang pasu-pasumi. Pasikop salut na Tuhan diakan narikot di ulaw ni pesta Tuhan. Asa maria-ria ton dinami makalason pesta Tuhan. Asa toktong di bagasan haipason nang las ni rohami Tuhan. Jala tau hasangapon madiho ali Tuhan. Ali Tuhan salut na ruas nami na dong duhia me Tuhan mulai siya na met siat na magodang rodi naong lansia Tuhan
tuho mau pasatami salutna ruasmi nadong diuriami Tuhan asa homana mangaleon hai pason nang hagoon jalo urupi hami salutna Tuhan la mangodopi akan namasa manang na meragam di tonga-tonga ngulu nami ali Tuhan suang songoni Tuhan dia kapal haladomi nadong di tonga-tonga nuriam ali Tuhan pasu-pasu ma hami salutna Tuhan asa boy hami mangulah hobar tuhonon nami jala totong hami makalason tuhonan nami Tuhan jala tawa sangapon madiu salutna talumomi ma ama Tuhan di amanami padita nami padita resort alde maksimal jutak na manguluhon huryaon Tuhan pasu-pasu ma amanami dohot keluarga nasida lehon hai pason nang todi perbadia nasya kue Tuhan asa boy manguluhon huryami di bagasan hadameon nang lasni roha Tuhan suang songoni nanami inang bibel nami Tuhan pasu-pasu nang keluarga nasida pasu-pasu nang pelayanan sida nang salut na Tuhan akka partonan na mangula di tonga-tonga nuriam Tuhan mulai song leader dot pamusik dot sudi akka pungan-pungan parede na doang duria namion tutu Tuhan homa na mamasu-masu hami saluhutna ali Tuhan satokin nari bigon nami mahatam di tonga-tonga ni permingun nami apalah di tikion adorang sotangyo kami Tuhan jumal urasi pikiran nami marhiti tondim tondi perbadiei asa boy hucalo hami hatam gabi buhal di tonga-tonga ngulu nami lau mangulahon nasa ulon nami na meragami Tuhan pardosa gudang dohami alai Tuhan badi anggoho jumulo saya sama dosa haurangan nami asatung tamami majalo nasa ragam pasu-pasu naneng pasato murpe di bagasan ngulu nami atong jalo majala oleh matangi yang pangirun nami nau soba kami holan marhiti hiti anak Tuhan Yesus Kristus martangi yang kami tuho amin nuaing hula kami matiki itu panitia pesta tahun kesehatian. Shalom. Horas madita salutna, selamat hari Minggu. Dihamu akamanami, inanami, lohon na posobulong huwas ni HKBP Emmanuel, Resort Emmanuel. Kami mewakili panitia tahun kesehatan di HKBP Emmanuel. Naing masosialisasihon aka kegiatan na naik sipatu pauta di pesta tahun kesehatan nian nunga masuk nakitu harta jemaat alias satu harutu makas buido patorangon nami sebahagian nakpe dengan pola terjadi dialog anggona terjadi dialog anon banon nami dotong rapot-rapot tertentu pada tanggal-tanggal tertentu dia mau kamanami nanami kabar tu ketetapan ni kantor pusat sian HKBP tahunon 5 tahun kesehatan. Tema ni tahun kesehatan naung itu Tuhan sian pusat 5 natar surat di Filipi 2 ayat 2 sehati sepikir dalam satu kasih satu jiwa dan satu tujuan. Mulu di hata Batak sadama parrohahon hamu sadama haholongan muna saroha sapikiran ma hamu kabar tu arahan ni padita dohot uluan ni huriata naung disetujui di rapot ni aka parhalado materi tahun kesehatan arong opat isi ni tahun kesehatan ni nanay ulah honota di hurat tahun arong opat na parjolo perayaan ulang tahun ke-63 HKBP Emmanuel Resort Emmanuel na paduahon pesta gotilon na patuluhon pareheon nama na paupaton pareheon remaja perayaan ulang tahun pauna pulutuluhon HKBP Emmanuel patupaut tamay di hari Minggu tanggal 5 Juni idoman na idok si jahatik-tik nakingani kebaktian minggu pada saati sahalido ima na niuluhon ni masuk pukul siang na niuluhon ni Pendeta Dr. Rospita Siahan Pendeta Dr. Rospita Siahan
sian dosen sian STT HKBP Pematang Siantar. Ima nama uluhon para minggota. Masuk pukul sia, dukoni langsung do anon ceramah. Duk sabi ceramah langsung do isok kita makan siang, makan bersama. Jadi diharapkan masuk pukul sia, nunggu selesai acara tayan pukul sada siang. Rangkaianna songon horok nakingani hula hima, kebaktian minggu, ceramah, dohot makan siang. Ima di acara tadi pesta ulang tahun tanggal 5 Juni tahun 2022. Kemudian parheon nama, dohot parheon remaja Naposo Bulung, parheon nama dilakukan bulan Agustus tahun 2022 setiap hari Sabtu. Parheon remaja dilakukan pada bulan September setiap hari Sabtu. Pesta Gotilon nunga disepakati patu-paut tamai tanggal sia Oktober tahun 2022. Tanggal sia Oktober tahun 2022 tongma patu-pauta sehali permingguan. Nah terakhir hamu kamanami inanami ra ngasudehita uboto lumubi hamu kana tua-tua nami molonga di dok pesta Gotilon di Huria ima pesta panen mai jala ima salah satu program ni Huriata laho manabai kas ni Huriata sialai radema hita manupahi beberapa cara nok kupikir hami tarigo tu pengadaan dana ima nabarjulu adok silua Gotilon nabarduahon adong bajar makanan napatuluhon adong pesta amplop napapaton adong kolekte paupaton napalimahon adong anon proposal sipatu paun nami tuaka donatur napaunopon adok doktor do sati-sati napapituhon lelang ulus dihamua kamanami inanami sude mahita ruas ni hurion nakpe adong rangkaian ni pencarian danau pitu dang ikos say sude boy ihutonota deba sian na pitu ibe boy tay huton laho manupahi Huriata pesta kesehatianon nunga masai lasi tuturuhan nami ima pangiduan nami tuhamuah kama nami ina nami kemudian menegaskan kembali nong nyamata nong ni jahahon si jahawarta jemaah nakyani upangidu hami ma tuganuk punguan kur nadong di Huriataon sahalinai tuganuk punguan kur nadong di Huriataon patupaon do anon botari pukul tulu rapot laos sosialisasi isima hita berdialog isima hopatorak kami sitakasna sebetulnya sumur dia orang kaya ni acara nanek sepatu paun nami asabui sahat turia tu ruas alana masalah nadong di hami naik ala sodok pertanyaan diganup-ganup uek kesulitan do kami mabahen bohado rencanaon asabui sahat tu ruas hidupan nagabetu buturohan nami anon pukul tulu sudeman yan punguan kor na dong di Huriataon ngoloh inventarisasi kami adong do punguan kor sampai 10 onom jadi harap rohan nami botarian non rap kita rabot gudang guna manukut tu kami ay bohado kami nasay laonon dang mangulu be punguan nami dang mardalan alani covid ay masih mardialog kami di kosdoi mungkin dang mardalan kegiatan ni punguan kur di ganup-ganup uek alai dang namandok nong bubar ade ya kamang so ni dora nang di ganup so ni dora akan di punguan marga 2 tahun dang mardalan pertangyangan nang di persau tahun 2 tahun dang mardalan pertangyangan alai dang namandok bubar punguan ni ido man na argas itu tudo dihami salut na punguan kuri jadi arop rohanami anon pukul tulu banot tado rapot disima hitaro asabui tak kasih ta berdialog asabui tak kasupatorak kami sebetulnya songon di rangkaian ni acara na naik si patupauta di pesta di tahun kesehatianon ima hatapan orangion manak sosialisasi siak kami na mewakili panitia tahun kesehatiani mau lihat tema di tuhata mau lihat tema nang di tau salhutna
Napasa mapiliata sa RCB Maret de Mahita sa nomor operasul Pulupitu. Taide honaya sadang. Partang yang mahita,
Namar gogo do kami Tuhan, di ngulu namion, molo martangiak kami Tuho. Di loko hagugoon hatawon nang habisuhon. Asa mga tusi kami, dia dolo moniroham di ngulu nami. Dinarohami Tuhan di bagas corom para dihoro hado pikiran nami. Buhama pikiran nami be. Sa mga tusi kami, dihatam na naing tangyonon nami. Makuling maho Tuhan, nung aradi kami tumangyon hatam. Amen. Oras madihita. Horas madihita manginang. Mulai tema huria na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Tabuka ma Bibel manang Alkitab na tabuan sian bagasta. Atani debata dihita di minggu sadarion di minggu rogate ring minggu namartangiang. Ima na tersurat sian surat nisi Jakobus. Bidu 5 mamukamai sian ayat 10 tolu. 1 ayat 10 walu. Songonom maridok hatani debata huja madihita alai dohok mahita macaha Bibel manang buku edeta di bagasan rohata. Molo adong di tonga-tonga muna natu mau na porsuk martangi yang maibana. Molo adong namar lasni roha mared dema ibana. Molo adong namar sahid di hamu di joma akasitua ni huriei asa ditangyakon ibana di dapol ma ibana doho miak marhite-hite goarni Tuhani dungi panguluon ni tangiang haporsyoni ma namar sahidi jala paheheon ni Tuhani ma ibana sisa manang dosana molotong adong diulahon atong masih topota dosa mahamu dohot masih tangyangan asa malum hamu namar gogo situtudo tangi yang ni partigor molo dihaburjuhon jolmado si Elia sabakko dohot hita gogo do ibana martangiang unang jolo ro udan jala dang ro udan ditanui 3 tahun ono bulan lilingna. Dungi diulahi mamartangiang jala dilehon langiti maudan. Dungi dipatubuhon tanoi ma parbuena ima sahakna amang inang. Amang inang tabereng maju tupu diba jom narong disan. Boyro tabereng tahe jam tanah di pudian jepiga tahe jam 1:12 sate jam rawan donate alai posro hadang adok kita nagabe ngantuk alai asa songona bergerak kita teh hu jo majo kita martopak majo kita untuk Tuhan mulai ate madi kita amang inang huriana hina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus ia mingguta sadarion ima minggu rogate namar lapata mai martangiang manang berdoa asa umura hita laho mangalapati laho macalo mangatusi hatan di debatana naing tangi honota di bagasan tikion ucerita matu hita sada carita namar donga puda ate abang inang songonoma didok caritai di sada huta adong ma sahalak danak nama umur 5 tahun sigano pari sai akka ulau nading gado diajari natorasna tu ibana jala laus diajari natorasna do ibana martangiang lumobi ma molo naing mangan asa jumolo anak naon molo naing mangan ikon martangiang jala di tangyang nai diajari omakna natorasna cepek do tangyang nai kolan ale Tuhan pasu-pasu ma si pangananon amen ima tangyangna gadup laho marang juppa tiki lao mangan di sada partikian amang inang rak marmeam dodak dadaki doho akadonganna alai topu maro masak
manang hebo masude akka nadihutai siala adong horbo ninna ala adong horbo na mangamuk disegai masude akka nadibolus ni horboi ujungna mabiar ma salhukna pangisi ni hutai marlujongi manasida tu satu son laho martabuni alai guarna mate dana dang pola di atusi ibana neang do di rohana dang pola iboto ibana akan amasa ay diripu ibana do namar meam sudiak kana dihutai alasai marlujongi gabe sai mekkel ibana mamereng akka halak na lari tusan lari tison alai topuro roma horboi majono itu ibana topet langsung di jolona di danaki matutu jorbu nai jorbu horbo na mangamuki ujungna tangis maibana mabiar maibana dang iboto ibana be aha nanaing sibahenon ibana dang adong penabui mangurupi ibana ay nunga martabuni halak sudi holasada doa manginang nabui diulahon ibana ima martangiyang iboto kamu dati martangiyang maibana di rohana di rohana molodong martangiyang ibana malua maibana non sian parmarahani tutu martangiyang madak danaki di lopi matanganna martangiyang maibana di do ibana matangiyang nai ale Tuhan pasu-pasu ma si pangananon dibuka ibana ma dungi imatangyang na dung suni dokon ibana amin dibuka ibana ma matana manang si malolong na dangarong berisi horbo nakin las marohana ala ngamalua ibana sian parmaraani kuingot mari kita mengingat sekilas ya manginang ya muludak danaki ina kini tangyang nate dingot tamu do tahe tangyang ta tikidak dana sikola minggu tahe tangyang anda letai met ise nasi kola minggu tiki rak majotai dehon met awon holan akka ama holan akka ina met awon bain ias rohakon sasada ho Jesus siat caritai kana manginangkan naing dohonon na dang asa songodak dana kita yang ta cepek manang disudui situasi tang yang na holan namangan ate dang isa sitong na alai sian bulus ni roha sian roha siat tod di dohita martangi yang asa boy jupang las ni roha asa boy jupang haguguon nai baru amen ido haguguon ni tangyang ido na boy berengot ta manginang sian jamitat taon takas nunga tajahan nakin praktek ngolu na martangi yang odo sasitong na nagabe fokus ni pangajarion ni si Jakobus di bagasan turpukon tung denggado tutu diajar kon si Jakobus asa ganup halak Kristeni maboto jala makaburjuhon tangiang di bagasan ngoluna asa ganup manian akan aporsiai naing mamar situtu ibana pasahaton pangiduan nai di bagasan tangiang na Jakobus mengingatkan orang Kristen jemaat pada saat itu apapun bagaimanapun kondisi yang sedang mereka hadapi meskipun mereka berada di tengah-tengah orang yang tidak percaya meskipun mereka berada di tengah-tengah orang yang congkak, yang tinggi hati, orang yang keras, orang yang selalu mempersalahkan, tetapi Paul Jakobus mau mengingatkan kehidupan orang percaya haruslah tetap menunjukkan identitas mereka sebagai orang percaya. Ima tetap kuat, tetap berpengharapan dan harus selalu setia di dalam doa. Ima diajarkan
si Jakobus. Alani do amang inang macelapok do jami taon pasahat to hita. Didok dia 10 tului. Molo adong na molo tungpe dia do piaka halak Kristen hati hai didok. Molo ha masa ha porsuhon ikon martangiang. Molo maras ni roha ba maras ni roha mah. Alai ingok madah na martangiang. Jala molo adong na marsahit tangiang dotong nina. Alai unang sahalak mudah martangiang dirokon nakin alai iko dijau ise. Situa parhalado dungi adong maparhitian nanakin ima miyak. Bahkan tabereng musedang holani molo merdu sape hohita rikok do martangiang. Sala ima tabereng di ayat 15 ya manginang dungi panguluon ni tangiang hapor seonima molo namar sahid akan aporsuk bahkan akan merdosa penina molo ngamar tangiang ibana di jalo ibana do hasesaan ni dosa. Itulah kalau kita saling mendoakan satu dengan yang lain. Jadi di ayat 10 nomi inilah napi namok mo saya ingot do hita namar gogo situ tu do molo dihaburjuon. Doa orang benar bila dengan yakin didoakan dia akan sangat besar kuasanya. Dipatudos mainakin songon si Elia. Tudos dei songon si Elia ido musenakin jamita di sekolah minggu saru pado tita si Elia sabak kodo tita jolma do ibana namar tangi yang do ibana alai molo taingok muse di raja-raja 10 pitu do 10 walu namar tangi yang si Elia alani pangalahon ni raja Ahab dohok bangsa Israel nama nau bagana-gana anaha matangi yang ni si Elia Tuhan paro maju udah dah inna ima ditangi yang haporsion nai dipangi do ibana tutu do tahe amanginang tutu do kan 3 tahun onom bulan Roma udan dungi dokon ibana muse Tuhan unang majoro udah dah tutu do tahe muse Tuhan juga menangihon ditangihot Tuhan ido HP tangi yang nak bosap ditangihot Tuhan tangi yang ni si Elia tarokon amang inang ima ala di pangasahon ibana kekuatan doa yang dia sampaikan kepada Tuhan itu pasti mempunyai kekuatan. Jala di haporse ibana dia tidak ragu dan ganggu haporsionna molonga di pasat ibana tu Tuhani nasa pangiduanna dia yakin Tuhan pasti akan mendengarkan doanya tulus doa pe ima dipatudos nakin dan marasik kita doa si Elia dia berdoa kita juga harus berdoa. Abang inang molo idokon di ayat 10 nomi namar gogo situ tudo tangi yang ni partigor molo dihaburcuhon ise do halap partigori kita doi kan alai sasitong nadang boy tardok kita ala partigor ala hadu sota alai ala nung ngata jalo haluaon ima pakokopon itu hani marhite hamamatena sehingga kita menerima kebenaran yang daripada Tuhan gabe tahu mahita pasahaton pangiduata gabi hita ma halak partigori halak na porsea tu Tuhani alani mau porsea hita tu Tuhani maka kita juga akan yakinkan doa-doa kita apa yang kita sampaikan kepada Tuhan molo hibul rohatta pasahatto tu ibana yakinlah kita juga akan menerima apa yang kita sampaikan. Molo di kamus bahasa Indonesia dikatakan doa adalah permohonan yang kita sampaikan kepada Tuhan yang disertai dengan harapan dan pujian kepada Tuhan. Dengan berdoa kita dapat berbicara secara langsung kepada Tuhan. Dan di dalam kita berdoa itu sebenarnya amang inang dang holak kita nama katai namar hata-hata. Alai di namar tanyangi kita nadoho do hita muse mendengarkan ahado naridok ni Tuhani. Jadi molo dirok ko martangyang dang sada ulaw na maul urasa o namanginang dang sada ulaw na asing be martangyang dihita. Adong tahe siak kita nasoboy martangyang daong kan na tapi songon tangyang tidak danak nakikan semua kita bisa martangyang jalang asomal taulahon amang inang alai ise masyak kita nakin dirohat tamata elusi ise masyak kita nakin dungo hita manogo nakin langsung martangi kita atau bahkan ngepiga hali hita martangi yang mulai dungo hita saat kita tu garejaon ngepiga hali hita
martangiang. Jadi kita katakan ngaso malbe na martangiangon. Jala dada holak kita na martangiang. Semua agama juga berdoa. Di boto sudi halak do. Berdoa itu adalah komunikasi kita berbicara kepada Tuhan yang kita sembah. Jala di hita halak Kristen be tangyang ita pakilalahon amang inang ima songon jembatan sebagai penghubung antara kita dan Tuhan. Ido Martin Luther mengatakan doa adalah napas hidup orang Kristen. Manang jojo tarokon orait labora, berdoa sambil bekerja. Manang tarokon satongani ulau do tangiang. Apapun sebutan-sebutan itu amang inang yang pasti kita mau diajarkan bahwasanya setiap orang yang hidup dimanapun dia, kapanpun itu, bagaimanapun situasinya, dia harus berdoa. Ido ngulut tahun. Memang meragam doa amang inang nabui masa di bagasan ngolutta tarlumobi masongon na diturpuk taon nakin di Papua tarlumobi mamolo masa hapor suhoni di bagasan ngolut taon amang inang boido hapor suhoni mabae madele hita boido mabae kita putus asa boido hapor suhoni mabae kita dang martangi yang tutuhani tarokkom majo akka hapor suhon para porsuhon nama rumakkon pardagingon na masa di bagasan ngolutta boi mai alani parsahi boy mai alani akka godang akka pergumulan di tengah-tengah kehidupan kita manang hurang denggan rumah tanggata manang di PHK hita sian pekerja atta akka yana kota nungalam takang saya dipaingon alai tong songoni ngoluna sida manang dang denggan par ngoluat tadoho akka dongata na di humaliang tadoho akka paru kilon na asing amang inang nabui kita katakan na porsuhoni gabe mabahek kita galik tanpa harapan naing tinggang dang tolak behita mamereng jolma manatap jolma alani porsuk na duk na sitaonon na tadopi di bagasan ngulutah songan akan porsea hita aka partigor nakin dirok tuhani arong do HP hagugo otta arong do pangudiota molo songgop rotu hita hapor suhoni amai ima namartangiak kita tutuhani amang inang ise masyak kita ditiki namarukil ibana ditiki pojok pakilalaan na ditiki darong behala namang rupi ibana nga sahalak ibana nama pucung di pakilalawan ibana alai dung dilopit ibana tangiang tangan na martangiang ibana tutuhani di jalo ibana hagogoon siya tuhani arong do siya kita songoni ka namang inangkan pasti ketika dia sudah berdoa kepada Tuhan arong ma lubang mabaki lalaan nah tapi tarokon doa yang kita sampaikan itu belum langsung Tuhan jawab nah tapi ngata pangido hama malum ni parsahiton alai dang marna malum dope saya tapangido asa karejo anak kota alai dang dope di jalo Tuhani alus ni tangyang ta alai dung namartangi ya kita yakin ada adong tubuh pakirimon adong pos niroha dung martangi ya kita Tuhan akan memberikan kekuatan maka jangan marah dengan keadaan sulit yang kita hadapi alai si panta dohonot tado terima kasih pergumulan kamu sudah datang terima kasih persoalan sudah menghampiri kehidupanku terima kasih beban hidup yang saya alami karena tanpa kesulitan itu saya tidak akan berdoa. Tanpa saya mengalami itu, saya tidak akan mengalami pengenalan kepada Tuhan. Saya tidak berserah kepada Tuhan. Alaya alana adong do situasi demikian, maka kita semakin menyerahkan diri kita kepada Tuhan. Dang stres behita, dang panik behita. Maka mari kita serahkan setiap pergumulan kehidupan kita. Haru Tuhan kan martangi yang do ibana, tuge semani, lemah hita. Colma, maka kita harus semakin berdoa dimanapun kita berada amang inang. Nah menarik musena boy berengota di turpuk tahun di ayat namang ihut di dok di si molo adong namar said di Jauma si tua manang hami mau nate hami ak kabarhala dong suku-suku majoban ikut dia lusi dok porsia do petahe amang inang hamu ditangyang nami parhala doon porsia dope mole ate mari hamu ate so si hol dope rohamu natahe hutangnya kok kamu hamu si hol dope rohamu nate mole ate mah ate abang inang da
molo sihol do pe rohamuna. Alana olo do binige hata-hata ni ruas. Aku nang masih tuai na martangiang. Unang mapaditay, apalagi nang bibeli unang may martangiang. Alana buha, ay asal martangiang inangi, los mate do ba na ditangyak ko ni ina. Ngepiga contoh na nina, ditangyak kon opung siya dongan, opung ni siya hape amatan ni siya, ngetuluhui ngot tangyang na mate do. So tungan non hudok kon ditangyak ko nau, los disima parsal puku nina. Jadi sudah banyak ya manginang ya. Ale moleate ma jujur nak kamu mangalusi kan. Rikok dope olo dope hamu ditangiak kon. Sotung mabiar hita molo mangido tangiak kamu manang naing ditangiak kon. Tu hami molo pe masa manang gabe mate nata tangiak koni ido edetai kan. Unang lomoni rohaku alai lomoni rohamdo Tuhan ido kana manginang kan alai lomoni rohama haru Tuhan ipe hidok koma Tuhan ambillah cawan ini dari aku aduh padok dokku dohon alai hami dokko ni bana di ujung tak tangyang nai udahlah Tuhan alai saguru di homa lomoni rohama dah tatangyak ko pe banguluon alai molo dokko Tuhan idaong inama asamalu mi bana saliling-liling nah maka itu akan terjadi dang lomoni rohata alai moleate mamanginang molo si holdo pe rohamuna olo martangiang hutangnya kok kami kamu. Maka mari kita bawa diri kita ini memang orang Kristen yang benar-benar harus memberi kekuatan bagi orang yang sakit. Alana olo dosi patah songoni, kita ini yang sehat sebenarnya harus memberikan penghiburan yang sehat sakit kepada orang yang sakit. Alai olo dosi patah amanginang harorota naing mamereng namar sahid do kan. HP ujung nagabi menebai parsahi to do tudongata. Ya do songoni pengalaman muna tahe kan. Lau mapunguan ina mamereng dongan na namar sahid. Bahasa topu songoni mar sahid to ida. Imadah topu pusing au ba. Ido dungi mual-mualau dungi rodongan na nama sedenai. Punguan ina idokon. Oh, pusing mual dungi songona gula ibereko ido. Dungi songona galipakmu ido. Batu tu sarupa mahodoho akakku ba ina. Jadi bohakang mi mati duda ba ina. Bukan malah memberi kekuatan, malah los mate topu nata berengi molo songoni kita. Tetapi sembuh inang serahkan sama Tuhan. Tidak ada yang mustahil. Holan ipe di begi ruastai mereka sudah akan nang pedok kodok termersogo mate do hodanina. Alai tidak ada yang mustahil dari Tuhan. Jala ido memang sada ulon ni parhala do hami situa dan holan nama ragenda. Hati yang menginangkan alai ima ngulu pertanyaangon alani molo diberek kamu arong do pesian akasitua madang parhala do kami na menolak na olo majua na martangi yang bertobat mayate manang tarok ko malerning mamisay sahalinay asaboy bah isangyak kon ruas na alay dang arong dihuriat to songoni kan boy do sudah martangi yang kan manang ada nama biar hamu di situ awek muna boy do sudah yate amang inang. Mari kita berdoa sakit dengan perantaraan ironaki idokon ada minyak dan holam miyaki obat si panganon ipe parhiti adoi amang inang ironaki idokon orait labora tetaplah berdoa dan juga barengi dengan makanan atau obat-obat supaya kita sehat. Alani amang naing ma marsitangyangan naki idokon jangan hanya saya. Kita juga semua butuh untuk didoakan. Marsitangyangan mahita. Terlalu mobi di tonga-tonga ni huria, rikok do hita marsitangyangan. Mula adong dongata na marsahit, adong dongata naung leling dakya tu gereja. Manang adong dongata na merasa minder pergi ke gereja oleh karena keadaan fisik atau kehidupannya songon na lungut dihilala ibana kondisi ngoluna situasinya. Kita juga perlu mendoakan mereka. Rikok do hita manangnya kon di tonga-tonga ni hurion. Molong adong dope sada ruas namar si hosoman di tonga-tonga ni huria rikok do hita sesama ruas berdoa untuk mereka supaya mereka tidak lagi saling benci membenci asalam tubuh hasadaoni di tonga-tonga ni huriaton amang inang. Maka dikatakan doa tanpa iman adalah mati. Namate do hape tangyang tai moloso marulaun tangyangi ikon saurdot ikon sadalan
ikon songon na dihaporsai ibana. Kita katakan, dang di hata-hata ni tangyangi amang inang hagugo onna. Bukan di panjangnya doa itu kekuatannya, alai di haporsioni do HP. Maka yang menentukan doa kita itu bagus atau tidaknya itu sebenarnya bukan dari kata-katanya, bukan dari panjangnya, gejang nih, nunuk sudah hata-hatai bagus, amang inang, bukan. Tetapi apakah doa itu lahir dari imannya kepada Tuhan. Ido sasitongna tangiang. Seperti Elia, sian haporsionna, dia berdoa kepada Tuhan. Dan Jeremia tadi juga di epistel itu. Songoni pipangalakon di bangsa Israel. Tangiak berserulah, maka aku akan menjawab, kata Tuhan. Bukan soal kata-katanya, bukan soal indahnya bahasa itu, bukan soal harus bahasa Batak, bahasa Indonesia, alai bohado hita pasahatoni, benar-benar di dalam hati yang paling tulus tahap persyai nata tanyakoni amang inang. Jadi adong dope sia kita tahe nama biar martangyang hamu akainang, adong dope tahe nama biar martangyang iserono jok martangya biar martangyang tahe ama do manang ina aka ina majo hudokon ama do manang ina hamu ama majo ama do nama biar martangyang manang ina. So tungan nona teh si pata adong do ama bah adong do ina. So tung adong besia kita nama doko mulut adokon nakin doa itu adalah napas hidup. Jadi so tung adong besia kita madokon dakku boto martangiang unang maju udah. So tung adong be nama doko songoni amang inang. Alana gudang do ruas sini huria sada contoh maju tarokon. Olo do ditulak partangiangat di jabuna ala boha. So tung anu gabi marbadai amat tado inata homa mapetangiang. Homa daung homa nina ujung yang bato ema unang pola di jabuan pertanyaan jolo mersia jar mai jo hita martangiang kan banyak demikian amang inang jolo ama joda nina manang godang dope halak hita maju tarokon halak Kristen molo di dokom martangiang manang disuruh martangiang na gudangan halus na dakku boto hola nao do mabigi ido kan si bata olo mai dokon aguh dakku buat kacamataku unang maju martangiang dah dakku buat dah bah bukuku ina aku tiba-tiba pilek sahuba unang majoda ina aku acitian si majujuku si ubeokku be acitian mana ngaterigo tilana nakan asa tangis matong lagi tangis si bana lagi rewel unang majoda martangi yang nasing majoda ya do hamu songoni teh ya mainang ora oh ya do nina berisana teh alai ngasal pube ya teh ngabi kan ngasal pube iya mana hero songoni kami pertanyaan di tiki huriana desa teladan on kenyataan on pertanyaan kami kebetulan nama jawabi pertanyaan on anggota DPR ibu tuh kamu dua anggota DPR kan daerah pinggiran rel ala godang dope ruas nami di rel jadi martangiang sian perjabu mungkin ngamar rabu amat taro inat tahun koman noda pak martangiang inah di tiki ngarapo tiki na martangiang siap perjabu inat tahun atar tu dapur dunia amat tahun memang nggak semangat bi amat tahun ngai biat tong hata-hata nih tangiang na di bibilna songonokan ngai bain bahasa Indonesia semangat dengan percaya diri dia akan berdoa dungi bahasa Indonesia dotong tangiang na marilah kita berdoa masai dibuka-buka ma bibil nokan marilah kita berdoa inah soai dia songona soadong kan apa ngai buat istri na iri pudu acara kan ngai buat sianon dan ibu to inat tebe marilah kita berdoa ya Tuhan saya imatang yang na ya Tuhan terima kasih ya Tuhan terima kasih si majo 3 detik kan apa gua nama molo di rel masuk jam walu biasanya 45 menit manang sajom lewat dokan rel dungi sedau nga langsung adong klekson nati ina kan manang suara ni reli kan dunia teripa gugu ibana mamuse ya Tuhan terima kasih lem gugu matong relon si kereta apion ujung dah sapi tu dah habis amin nina dang binoto adong do tangyangi manang daun alai jujur do amat taiba tu kami para tu situana narong tangyang na ai pa buai ibana ma nang mago pusuk do hape tangyangi
harotas nengai buat ujungnya kan itu dia. Jadi doa itu sebenarnya bukan dipaksa-paksa ya inang ya. Nah ibai-bain mulai dok ko pedang boy dipaksahon kan. Songoni tangiang alai songot dia do tangiang tay molo hasabata iro kondang boy tangiangi marnoni noni gitu kan. Tidak bisa apa ya ambura-ambura amanang walaupun tidak teratur alai iboto ibana aha nadi tangiak kon ibana kosongoni do marang hiaro songoni pungon lansia guarna malensia kana matua kan ono 10 tahun tu kijang alani pas marpiha di manasida di gereja maka si tangiak konota asa diboto si partangiang di pasaha matu dongan na ako omma topik-topik do ada dungi tatangyak ko majoba dongata opung si Kleren Franciscus boru nenggolan na nuaing operasi di rumah sakit nina guarna manalansia haruau dupa guarnai Kleren Francisca nenggolan dungi dapat martangiang mainat tahun ali Tuhan di boto hodo dung suriat tong ditangyak ko topik-topion topik tu namar saya itu nama di boto hodo dongan nami opung ni si Kleren Franciscus nenggolan jelas do biat tong guari kan pamalum may bana Tuhan ngasih horohan nami pajupang do ti bana lurus do pe guari alani Tuhan pamalum ma persahi ton ni dongan nami opung ni si senina sikle rupe roma dongan na ditobis ma si Kleren ini Tuhan saya diulakon kan molo nama tua songoni do martangiang ala au ngarap dohok na lansia tolu tau jeri ngahubo to be mula kula nama tangiangi ido tutuali Tuhan lancar koma operasi ni dongan nami opung ni si Kleren dok koma opung si Kleren Franciscus ngai dok dongan na kan ima Tuhan sehelina idok kon ibana asarap musehami Tuhan malum dongan nami yala berjudo ibana asarap pami musedo opung ni si Roma dongan na aunang bedok kon guarna nina ima Tuhan nang sohuba bua guarnai ngai di boto hobe inna tutu memang malum dudah satu sadarion mangulu do pinangi jadi doa itu tidak dibuat-buat bukan soal kata-kata bukan soal gajang nai amang inang itu kan alai tahapur syai alai tangyang tai molo martangyang ita ikut tahulahon ido no perlu molo tatangyak kon martangyak kita onang lari menyimpang dari doa kita alai hobar ma tunata tangyak koni tangyang ta unang tarok kon molo martangyak kita ele Tuhan misalnya mangan-mangan parpunguan ele Tuhan pasari homa akadongan nami na sodapotan si panganon amin molusian isi ni tangyang nai boy masongon na sarihian di bana tudongan nate tu akan somangon ape dungi saya amin perjolo mana martangyang mangabah nina ka biasa songoni dungi perjolo mi bana dungi ibu maidahan na ape ibu idahan na susu songo gunung ibaen ujung dari pudina poha ibana merlobi-lobi HP dongan na gigi jari itu hanya contoh ya manginang ya tapi bukan hanya batas kata-kata bukan hanya diucapkan tetapi doa itu bagaimana ada buktinya di dalam kehidupan kita masing-masing maka mintalah doa permohonan kita di dalam kerendahan hati kepada Tuhan berlutut di hadapan Tuhan mustahil apa yang kita minta itu bisa dan pasti Tuhan akan jawabkan dan di Matius 21 ayat 22 dikatakan dan apa saja yang kamu minta di dalam doa dengan penuh kepercayaan kamu akan menerimanya amin ima tahapor syaya teh sasitong na gudang do nai hudokon alay nga hubereng di sa jam 12 nga songon arong nakimamereng jam tangan na jadi songon na mahola teh amang inang alay tahanguluhom ma ngulu na martangyang ya teh di bagasan ngulut ta molope di bagasan ngulut taon amang inang gudang naung tapasahat tutukani aka alua lutta maragam naung
Tangyang tatapa sahat tu Tuhani dang jupang dope sahat tu tikion pangido atta saita pangido hai pason asa melum na tua-tua asa melum akan amar sahid ta saita tangya kon asa dapotan parkarejuan akayana kota asa dapotan roka akayana kota asa dapotan parianak kon manang hagabiuk kita, tetapi sampai saat ini doa kita belum didengarkan Tuhan. Jangan kita katakan Tuhan itu tidak mendengar doa kita. Jangan kita menjadi putus asa. Unang tadok dang holong rohani Tuhan itu kita daung. Alai napai mati kido kita siat Tuhani asa pos rohata. Ingatlah jawaban dari doa yang kita sampaikan itu kepada Tuhan ada ya, tidak jala pai majodah inna. Kalau memang itu sesuai dengan kebutuhan kita, jalusi Tuhan itu boy do langsung roy. Kita minta nangso tapang ido pe ido tangyang takan nangso udoko kami Tuhan ngai botoho. Jadi Tuhan sudah lebih tahu apa yang penting sama kita. Molo pe didoko Tuhan itu unggula dulu ya. Unang gabi masoti tanang martangyang, tetapi semakinlah kita melipat tangan berdoa kepada Tuhan. Tapi kalau Tuhan sudah memberikan menjawab doa kita, jangan kita menjadi sombong dan tidak lagi berdoa kepada Tuhan. Maka doa itu adalah kebutuhan bagi kita amang inang, bukan formalitas. Memang tidak persoalan bagi kita kamu mau berdoa atau tidak persoalan itu bagi kita. Yang persoalan teh manginang alai tai ngok ma tangyangi boy do tapatudo songon arus listrikon. Arus listrik dari jabutah. Molo ta naing tapangulu do ta onhon dia akan bercahaya. Tetapi kalau kita matikan pun itu ada orang yang marah. Tang langsung ropar PLN di pamate manang dijabut listrik ta molo ta pamate daung. Songon ido ngulu namar tangyangon. Dang adong dipaksa kita berdoa koyo berdoa. Tetapi marilah kita anggap doa itu kebutuhan hidup saya. Doa itu adalah napas hidup saya. Maka saya mau hidup saya disinari. Saya mau keluarga saya diberkati. Pekerjaan saya diberkati Tuhan. Apapun yang kita kerjakan boleh diberkati Tuhan. Itulah kalau kita berdoa. Alani amang inang taharikot mangulu namar tangiyang. Inilah 3 hal yang tidak bisa hilang di dalam kehidupan orang percaya. Ima sujud. Ima mengalului Tuhan dumi songon minggu tanah di hari minggu memuji-muji Tuhan dohot ketaatan kepada Tuhan itu tidak boleh lepas daripada Tuhan. Tajugul homa martangi yang tuadopan ni Tuhani ai namar gogos itu tudo tangi yang ni partigor molo di haburjon manang hape namasa di bagasan ngoluta. Ingatlah Tuhan tidak akan meninggalkan kita dan Tuhan tidak akan membiarkan doa-doa kita begitu berlalu begitu saja, tetapi sesuai waktunya Tuhan akan memberikan jawaban kepada kita. Girgir mahita manangi-nangi hatani di bata, girgir mahita marsaor doho Tuhani di bagasan ngoluta jala tahaburju homa tangyang ta. Amin martangyang mahita. Ido tutu ale Tuhan de bata Jehovah ajari hami asa martangya kami di ngulu namion. Ai marhite tangi yang doboi hami makatai doho to pajupang dapotan gogos yakko Tuhan. Pargugoi hami laho makanguluhon tangyang nami. Jala alusin asa tangyang nami na hupang ido hami na sosun uyu jalo hami jupang adope hami di alusi hobartu itu kim Tuhan boy madapoton nami gabi marulupolo madaging doktor di nami marhite Tuhan martangya kami tuho amin tapuji matuhata marede mahita.
Dehon ayak sadarin maita jongjong. Datangnya koma pelihat tatu ado pani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banu agicang. Odo haruruan si saluhu si leo-leo na denggan dohok na sauli bahasa na mauliutus. Pasahat hami masih anan ilihot mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uat na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulho na rajon mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileo-leon mitu kami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banu agicang say pinarbadi amaguarmu. Se Roma harajonmu. Se saud malomo ni roham di banu atongon songon di banu agicang. Leho matu hami sadarion hanguluan siapari. Se samadusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami togi hotu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana bidahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita.
jala di pasar homada mena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Mawinang. Horas matutu. Cip. Pinangido tu Wex gabungan sada Dohot Immanuel, kita tinggal sebentar untuk latihan untuk hari Kamis. Gabungan 1 dan Immanuel, kita tinggal dulu untuk latihan kor untuk hari Kamis. Mau lihat tema di Hita Salhutna.